On coûte tant. អង្គជនជិរប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនៃទេពធីសកម្មការតទៅនេះអនុញ្ញាតធ្វើសកម្មការស្ដាប់ទៅខេកកម្មសាក់សីដែលមានអាសនាម២ទីទីដែលយុ 8 បន្ទប់សម្រាប់សាធារណៈសាព័ត៌មាននិងវីដេអូផ្ទៃក្នុងដោយករណីធម្មតាប្រកបឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការអញ្ជើញសាក្សីមកកាន់កន្លែងផ្ដោតសិក្ខាកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្ណការជាពុំមុខអង្គជំនុំជម្រះ សួស្តីលោកសាក់សីតើលោកឈ្មោះអី ខ្ញុំបាទសូមគោរពលោកប្រធាន ខ្ញុំបាទឈ្មោះសៀនសួង សួងនឹងសរសេរយ៉ាងម៉េច លោកចេះអក្សរទេ សួងនឹងដែលឈ្មោះរបស់លោកនឹងសរសេរយ៉ាងម៉េច សក់កពីលើ ដងងោបន្តបាទអរគុណច្បាស់លាស់ហើយតើលោកកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាលោកសុងចាំទេខ្ញុំអត់បានចាំតើអាយុក៏បានដែរនេះពេលនេះតើលោកអាយុប៉ុន្មានហើយរហូតដល់ថ្ងៃដល់ពេលនេះ អាយុ 55 អរគុណហើយលោកសៀនសុងតើទីកន្លែងកំណើតរបស់លោកនៅទីកន្លែងណា ខ្ញុំបាទនៅភូមិតូសខុំកំពង់ឃ្លៀងស្រុកសូនគុំខេត្តស៊ីមរៀប អរគុណចុះទីលំនៅបច្ចុប្បន្នតើលោករស់នៅទីកន្លែងណា នៅភូមិតូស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 
អរគុណលោកសួងតាមរបាយការណ៍របស់កឡាំជីសមរការការពិព្រឹកមិញថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងគឺថាលោកមិនមានជាប់ចំណងញាតិលោហិតឬញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺនួនធានិងខៀងសំផននិងបកគលទាំងឡាយដែលត្រូវបានទទួលយកជាភាគីដើមម្ដងរដ្ឋបព្វនីនៅក្នុងដំណំរឿង002នេះទេតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេត្រឹមត្រូវហើយចុះលោកបានស្បត់នៅចំពោះមុខអ្នកតាដំបងដែករួចហើយឬនៅមុនពេលលោកចូលមកចំពោះមុខអង្គជំនះនេះពេលនេះរួចហើយអរគុណដែលជាតទៅនេះយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងកណិយកិច្ចក្នុងឋានៈលោកជាស័ក្តិនៃចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះអំពីសិទ្ធិលោកសុងក្នុងឋានៈលោកជាស័ក្តិនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសម្ដែងការចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះនេះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឬការធ្វើអត្ថាធិប្បាយដែលនាំឲ្យដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធិមិនធ្វើតក្កកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងអំពីករណីកិច្ចលោកសុងក្នុងឋានៈលោកជាស័ក្តិត្រូវផ្ដល់សក្តិកម្មនៃចំពោះមុខអង្គជំនះនេះត្រូវតែឆ្លើយតបរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភិក្ខីឬជាក្រុមនៃអង្គជំនះសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសំណួរណាដែលនាំឲ្យចម្លើយតបឬការធ្វើអត្ថាធិប្បាយរបស់លោកដែលនាំឲ្យដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងដូចយើងបានប្រាប់អំពីសិទ្ធិអមាញ់មិញនេះហើយក្នុងឋានៈជាស័ក្តិត្រូវតែឆ្លើយឲ្យការណាដែលពិតដែលលោកបានដឹងបានឮបានឃើញបានចងចាំឬធ្លាប់ជួបមានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬក៏ធ្វើការសង្កេតដោយផ្ទាល់នៅព្រឹត្តិហេតុឬហេតុការណ៍ទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលភាគីឬជាក្រុមនៃអង្គជំនះសួរចំពោះលោកលោកសុងតើលោកធ្លាប់បានផ្ដល់តក្កកម្មឬកិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យថាក្រុមស៊ើបអង្កេតដែរឬទេក្នុងរយៈពេលកន្លងមកហើយបើសិនបើមានធ្វើប្រមាណដងធ្វើនៅកន្លែងណាខ្លះមានប៉ុន្តែប្រមាណដងខ្ញុំដូចអត់ចាំហើយការលោកផ្ដល់កិច្ចសម្ភារនឹងធ្វើនៅកន្លែងណាដែរលោកចង់ចាំទេទីកន្លែងដែលលោកបានផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៅទីកន្លែងវត្តខ្សាច់បាទអរគុណហើយនៅមុនពេលចូលមកចំពោះមុខអង្គជំនះនៅពេលនេះតើលោកបានវិនិច្ឆ័យមើលបានអានឬក៏ស្ដាប់ការអានឲ្យស្ដាប់នៅកំណត់ហេតុដែលលោកបានផ្ដល់សក្តិកម្មកាលពីពេលមុននៅចំពោះមុខអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជាក្រុមស៊ើបអង្កេតដើម្បីរំលឹកការចងចាំដែរឬទេបានអានបាទអរគុណហើយតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងនឹងចងចាំបានថាតើលោកអាចបញ្ជាក់បានដែរទេថាកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយដែលលោកបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំនោះពិតជាត្រឹមត្រូវឬស៊ីសង្វាក់គ្នាស្របគ្នាទៅនឹងចម្លើយដែលលោកបានផ្ដល់កិច្ចសម្ភាសជាមួយនឹងអ្នកធ្វើអង្កេតកាលពីពេលមុននៅវត្តខ្សាច់នោះដែរឬទេត្រឹមត្រូវក្នុងការសួរនេះដល់សាស្ត្រីរូបនេះអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន91ស្ទួននៃវិធានទៅក្នុងអវតកអង្គជំនុំជម្រះផ្ដល់វិធានការជូនទៅសហប្រញ្ញាសួរនេះដល់សាស្ត្រីសៀនសុងមុនភិក្ខុដតេទៀតនៅរឿងក្តីហើយសូមបញ្ជាក់ថាសហប្រញ្ញារួមទាំងសហមេធាវីនៅមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប្រំនេះមានរយៈពេល2វគ្គនៃថ្ងៃសកម្មការក្នុងការសួរសាស្ត្រីរូបនេះសូមអញ្ជើញMerci, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur le Témoin. Mon nom est Vincent Deville et donc je vais vous poser des questions au nom du bureau d'éco-procureur. Nous vous remercions d'être là et de répondre le plus complètement aux questions que nous avons à poser, essentiellement sur ce qui s'est passé à la pagode de Ksar. Si vous ne comprenez pas une question,
Vous pouvez toujours me demander de la répéter. J'ai d'abord quelques questions concernant ce que vous avez fait vous-même entre 75 et 79 sous les Khmer Rouges. Est-ce que vous pourriez nous dire à quel endroit vous habitiez à l'époque et où vous avez travaillé? Et à quel endroit était-ce? Dans quel district, dans quelle commune et dans quel village? Est-ce que vous êtes resté là pendant toute la durée du régime? Durant la période où vous étiez dans la commune de Sang Voi, dans ce village de Tieng, est-ce que vous avez assisté à des réunions qui étaient présidées par le chef de la commune, le chef du village ou le chef de l'unité mobile? Est-ce que durant cette période-là, des gens du peuple nouveau sont venus s'installer dans la commune de Sang Voi? Est-ce qu'il y en avait beaucoup qui se sont installés sur place? Et est-ce qu'ils ont été mélangés à la population de base? Est-ce que après le 17 avril 1975, parmi les gens du peuple nouveau, les autorités Khmer Rouge ont recherché s'il y avait d'anciens fonctionnaires ou des soldats de Lon Nol? Est-ce que parmi les gens du peuple nouveau, il y avait des gens qui appartenaient à des minorités ethniques, comme des Cham ou des Vietnamiens? Pouvez-vous nous donner les noms des membres de cette famille?
Et vous ne vous souvenez plus du nom de cette femme célibataire non plus? À part la famille de Chanta, est-ce qu'il y avait des Vietnamiens qui étaient installés dans cette commune depuis plus longtemps, qui partageaient donc le quotidien des gens du peuple de base? Est-ce que vous savez s'il y avait d'autres familles en dehors de votre village, de ce village-là, dans la commune de Sang Voi et le district de Chiek Reng? Est-ce qu'il y avait d'autres familles vietnamiennes? Est-ce que vous avez jamais entendu parler que dans votre district de Chiek Reng, à un moment donné, on a établi des listes de Vietnamiens? Je vais en venir à l'événement pour lequel vous êtes essentiellement ici. Est-ce qu'il y a eu un massacre de Vietnamiens à la pagode de Ksa en 1978? Est-ce que vous pouvez nous dire ce qui s'est passé sur place? What kind of question is that? I mean, was there a massacre in 78? Is that the question that you were asking after 5 minutes? Was there a massacre in 1978? Monsieur le Président, je ne sais pas si c'est une objection ou une simple remarque. Je peux reformuler. Que s'est-il passé à la pagode de Ksa? En 1978, y a-t-il eu un événement majeur qui s'est passé? En 1978, ngày nó nhom đà từ tía chạy đón chụp khờ et de quoi avez-vous été témoin précisément? Nhom khờ kề vài chuyên triệt Việt Nam đạn lùng. Bien, nous allons revenir en détail sur cet événement et la façon dont cela s'est passé. Tout d'abord, pour resituer le contexte, à la pagode de Ksa, est-ce qu'il y avait, entre 75 et 79, des moines, des célébrations religieuses qui y avaient lieu? Quand j'étais dans le village, il n'y avait pas de personnes.
Et pourquoi n'y avait-il pas de moines ou de célébrations bouddhistes à l'intérieur de la pagode? À quoi servait donc cette pagode entre 75 et 79? Est-ce que vous-même vous aviez habité dans cette pagode? Est-ce qu'il y avait une clôture qui entourait le périmètre où se trouvait la pagode? Et de quoi était faite cette clôture qui entourait une partie du périmètre? Est-ce que c'était une clôture en dur ou est-ce que c'était une clôture moins solide? Bien, je voudrais revenir maintenant à la période durant laquelle se sont passées ces exécutions auxquelles vous dites avoir assisté. Est-ce que vous vous souvenez de cette période en 1978 où vous avez pu observer cet événement? Pouvez-vous nous dire s'il s'agissait de la saison sèche ou de la saison des pluies, par exemple? Et c'était à peu près combien de temps avant l'arrivée des Vietnamiens au Cambodge? Des forces vietnamiennes. Dans un procès verbal d'audition E3-9335, à la page 2 dans les trois langues, vous avez situé cet événement au mois de novembre 78. Dans le deuxième procès verbal, E3-7890, également à la page 2 dans les trois langues, vous aviez dit l'exécution a eu lieu dans le courant de l'année 1978 pendant la saison de la moisson, sans doute au mois de septembre ou d'octobre. Alors là, je voudrais que vous puissiez préciser s'il s'agissait bien de la saison de la mousson ou de la moisson. D'accord. Est-ce que vous avez vu quoi que ce soit de l'arrestation et du rassemblement de ces Vietnamiens? Ok.
Khnom khơi kê bà môl bà đông dô tới đạc khnong vượt nơi khnong sà la hò trầy. Là, je procédais par étapes. Avant même les exécutions, je parlais juste du moment où ils ont été emmenés vers la pagode, au moment où on est venu les arrêter. Est-ce que vous avez assisté à une ou plusieurs arrestations de Vietnamiens? Merci. Est-ce qu'au sein de votre unité mobile, des Vietnamiens ont été arrêtés? Donc, à quel moment vous êtes-vous rendu compte qu'on l'avait retiré? Est-ce qu'on vous en a parlé ou bien est-ce que vous l'avez vu plus tard, seulement au moment des exécutions? Maureen cắt đê nơi Phnom Penh. Qui était vietnamien dans la famille de cette femme Chan Tha? Est-ce que c'était les deux parents, est-ce que tous les grands-parents étaient vietnamiens? Chan Tha của Việt Nam, chị Ta, chị Đôn của Việt Nam, tầng bay nè. Est-ce qu'elle était née au Cambodge? Chan Tha cát nơi bê Cambodia, rư còn nơi Việt Nam. Cát nơi bê Cambodia. Est-ce qu'elle parlait le Khmer sans accent ou avec un accent vietnamien? Đôi Khmer tại mà đó, rư còn nơi dây Khmer tam biệt Việt Nam. Nơi dây Khmer chấp bả. Est-ce qu'on pouvait savoir, en regardant ses traits physiques, qu'elle n'était pas Khmer? Alors j'en viens au transport des Vietnamiens vers la pagode. Savez-vous comment les Vietnamiens ont-ils été amenés à la pagode de Ksa? Est-ce que vous avez appris comment on les a transportés sur place, si vous ne l'avez pas vu vous-même?
kê dọc ấy tự đặt mẹ tặng ông nâng tự vọt thế. Sạ thay mà dọn xoài xóm, xóm chương hình lúc mình đi về cho cô bé. I object, Mr. President. I should have objected already a long time ago, but who is they? How does he know that they are Vietnamese? How does he know why they are there? We jumped from Chanta to massacres. There's complete chaos. Can we at least establish how he comes to know this, why these people are Vietnamese according to him? We don't know nothing at this point. Monsieur le Président, je procède de manière systématique et progressive, justement pour essayer d'obtenir le plus de détails possible. Puis-je poursuivre, Monsieur le Président? Si vous n'avez pas vu vous-même comment les gens étaient amenés à la pagode de Ksa, est-ce que quelqu'un vous l'a dit? Est-ce que ces gens disaient que les personnes qui étaient transportées vers la pagode de Ksa étaient tous vietnamiens? Ou bien, disait-il autre chose? Une fois qu'ils ont été amenés à la pagode de Ksa, pendant combien de temps sont-ils restés sur place? Est-ce que ça, vous le savez? Est-ce que pendant la journée vous avez pu voir de loin? Est-ce que vous avez vu quoi que ce soit qui s'est passé dans cette pagode? Pouvez-vous nous expliquer dans quelles circonstances vous avez pu assister à des exécutions auxquelles vous avez fait référence tout à l'heure? Quels sont les éléments qui vous ont poussé à aller sur place près de la pagode de Vat Ksa? ពេលនោះខ្ញុំដើរពីកងចល័តខ្ញុំមកចងាយប្រហែលជាជាង 200 ម៉ែត្រផ្លូវនៅឯបវត្តនោះដើរទៅលឺសម្រែកកងរំពងទៅក៏ខ្ញុំក៏ឈៀងឈប់លោកមើល
que vous pourriez être un peu plus précis? Quel type de voix avez-vous entendu? Et qu'est-ce qui vous a poussé à aller jeter un coup d'œil, comme vous dites? Je voudrais y aller plus progressivement et vous lire ce que vous avez dit aux enquêteurs. C'est le document E3-9335, à la page 2 en français, 2 jusque 3 en anglais et 2 en khmer. La question qui vous est posée est la suivante. Racontez, s'il vous plaît, comment était-elle l'exécution des Vietnamiens par les Khmer Rouges? Votre réponse. Vers 19h, j'entendais beaucoup de gens pleurer à partir de la pagode. Je suis sorti du siège de mon unité mobile pour me rendre dans le village pour me renseigner auprès des habitants. Mais ils m'ont répondu qu'ils ne le savaient pas. Avec suspicion, j'ai appelé mon ami et nous y allions. Nous y voyons un éclairage à environ 5 mètres à l'extérieur de la clôture de la pagode. Est-ce que c'est comme cela que ça s'est passé? Est-ce que vous avez entendu des gens pleurer en provenance de la pagode? N'avez-vous pas pensé que c'était risqué de s'approcher de cette pagode? Et lorsque vous êtes arrivé sur place à peu près 30 mètres, est-ce que les exécutions avaient déjà commencé? Combien de temps environ s'était passé entre le moment où vous avez entendu les gens pleurer vers 19h et le moment où vous avez pu observer les exécutions? À partir donc de quelle heure avez-vous pu observer les exécutions? Et l'ami qui vous accompagnait est-il resté également durant le même laps de temps à observer les exécutions? Concernant le lieu précis de cette exécution que vous avez vue, ces exécutions, à quel endroit
de la pagode ou autour de la pagode ont-elles eu lieu? Par exemple, si on regarde l'entrée principale de la pagode, pourriez-vous nous dire, par rapport à cette entrée principale, où se trouvait le lieu de l'exécution? Nơi khang sđam đai đai chôl tới pi ni Est-ce que c'était à l'intérieur du complexe de la pagode de Ksak ou à l'extérieur de la clôture? Que l'exécution avait lieu. Et à peu près à combien de mètres de la clôture de la pagode? Tout à l'heure, vous avez dit que vous aviez pu observer qu'on faisait marcher des gens depuis la bibliothèque située dans l'enceinte de la pagode du monastère vers le lieu d'exécution. Est-ce que vous avez vu combien de soldats accompagnaient les victimes vers le lieu d'exécution? Est-ce qu'il était possible pour ces victimes de tenter de fuir? De là où vous étiez posté à environ 30 mètres du lieu d'exécution, est-ce que vous aviez une bonne visibilité de ce qui se passait au lieu même où on exécutait les gens? Et est-ce que vous aviez pu voir clairement à la fois les soldats ou les gens qui exécutaient, ainsi que les victimes? Et comme vous étiez à 30 mètres, est-ce que vous étiez capable d'entendre également tout ce qui se passait sur place au lieu d'exécution? Est-ce que vous pouviez entendre les conversations des gardes ou des soldats? Et pouvez-vous nous dire de quoi parlaient les soldats au moment de l'exécution? Est-ce qu'ils parlaient entre eux ou est-ce qu'ils s'adressaient aux victimes? Et que demandaient-ils? Que disait-il aux victimes?
គេ សួរ ចម្លើយ ចិន ឬ មួយ យួន Lorsque les gens répondaient qu'ils étaient vietnamiens, ខ្លួនជាជនជាតិវៀតណាមហ្នឹងតើពួកអ្នកឆ្លើយថាខ្លួនជាជនវៀតណាមហ្នឹងត្រូវបានគេយកទៅសម្លាប់ចោលដែរឬទេអ្នកដែលឆ្លើយជនជាតិវៀតណាមគេសម្លាប់នៅមិនលុង Parmi ces Vietnamiens exécutés, les gens que vous avez vus être exécutés après qu'ils aient dit qu'ils étaient Vietnamiens, est-ce qu'il y avait des familles entières, comprenant des personnes âgées, des adultes et des enfants? ខ្ញុំ អត់ ដឹង ត្រង់ នោះ Est-ce que vous avez pu observer ou non que des petits enfants ou des nourrissons étaient exécutés ឬ ក៏ ទារក នោះ កូន ងា នឹង ត្រូវ បាន គេ សម្លាប់ ដែរ លោក មាន បាន ឃើញ ថា មាន ហេតុ ការ នឹង ទេ Quelle a été votre réaction lorsque vous avez vu qu'on tuait également des enfants? ខ្ញុំ ឈោ មើល ភ័យ ដែរ Et qu'est-ce qui vous a poussé à rester aussi longtemps à observer ces exécutions? Mien moul hat ai da nom oi lok nou chho meul ke samlap manuh yu yang doch neh no hat ai ko lok man rot kech khluon nou pel no pro mien manuh chah mniak kat neam khnyom meul D'accord, est-ce que le fait d'être à deux vous donnait du courage de rester et de voir ces exécutions? ខ្ញុំមានគ្នាពីរនាក់ទៅម្នាក់ទៀតគិតរៀងវិជំនាស់ជាងខ្ញុំបានជាហ៊ាន Bien, tout à l'heure, vous avez dit qu'on posait la question de savoir, on posait la question aux victimes de savoir s'ils étaient chinois ou vietnamiens. Y a-t-il eu des gens qui ont dit qu'ils n'étaient pas vietnamiens, mais qu'ils étaient chinois? Comment ont réagi les soldats lorsqu'un prisonnier leur disait qu'il était chinois?
Est-ce qu'ils les conduisaient directement juste parce qu'ils avaient dit qu'ils étaient chinois? Ou bien essayaient-ils de vérifier cette information que ces gens étaient effectivement chinois? ចិនមែនបានជានាំចូលទៅក្នុងវិញហេតុការនោះខ្ញុំឃើញចុះហើយគេនាំចូលទៅវិញវាលឺច្បាស់គេថាខ្ញុំជួនជាតិចិនទៅគេដឹកដៃយកចូលទៅក្នុងវិញ Est-ce que vous savez si par la suite, après cet événement, ces Chinois ont survécu? ដែលគេបណ្ដាយោចូលទៅក្នុងទៅស្រាប់ដល់ពេលផ្អាកផ្អាកបណ្ដាមនុស្សវាយមកផ្លេតនោះឯងស្រាប់ឃើញជិះរទេះគោចេញមករទេះគោបោះចេញទៅក្រៅវត្តវិញ Thank you, Mr. President. I'm a bit late, I realize. But I'm looking in the audience, and I see somebody sitting, could possibly be a person who is also being interviewed, and might be the spouse of this witness, in order to have the possibility to have his evidence verified by maybe one day calling upon his wife as witness, and he gave a statement in E3/9390. I think it would be a good idea, Mr. President, if you ask the witness if the woman behind him sitting in the audience is indeed the wife and the same person who gave testimony about events in Siem Reap. Monsieur le Président, est-ce que l'avocat pourrait répéter la cote du document? Nous ne l'avons pas en français. The name on that WRI is the same name as his wife, or is the name of his wife. And considering the fact that we just come from a closed session into an open session, I would imagine that is indeed his wife sitting behind him. មន្ត្រីរដ្ឋបាលលាការស្រុកមរួលសាក់សួរស្ត្រីម្នាក់ដែលអង្គុយនៅកន្លែងសាលសំណាក់ការជិះថាធានៈជននោះតើគាត់ត្រូវយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងសាក់សីសុងនេះ
ask him. Lok Song dal neu khang krau sa samraka no neu pi kroy lok nung chi chi hieng khang kaet nung ve trai chi mai chmuay lok Lok Song ot ban mơ phong Krusa គឺ ប្រពន្ធ របស់ លោក ណា មែន ទេ ប្រពន្ធ មក ឲ្យ លោក មេធាវី បើ ទៅ កុពេ លោក ចង់ ចាំ ទេ ថា ភរិយា របស់ គាត់ នឹង ត្រូវជា គោល ដៅ នៃ ការ ដែល អង្គ ជំរះ ក៏ អញ្ជើញ មក ប្រោស សក្ខី កម្ម នៅ ចំពោះ មុខ អង្គ ជំរះ ក្នុង អង្គ ហេត ការ ប្រពន្ធ ចំពោះ គោល ដៅ ជាក់ លាក់ ចំពោះ ជនជាតិ ជាតិ វៀតណាម នេះ ដែរ ឬ ទេ I don't think she's on the list now. What I do know is that she gave a statement to WI, which is 839-90. And of course, there might come a request at one point from one of the parties to see if she can somehow corroborate his evidence. It's uncertain. I agree. We might be looking for some corroborating evidence. It would be worthwhile. We've done it before in a second on Krathachan. I don't think that is the decisive factor. Maître Copé, est-ce que sérieusement prétendez que nous devons interdire l'accès à la salle d'audience à toutes les personnes susceptible à un titre quelconque de venir témoigner dans ce procès, alors qu'elle ne figure sur aucune liste de témoins. Simplement le simple fait que peut-être elle pourrait un jour être appelée à témoigner suffirait pour qu'on les exclue de la salle d'audience. Il me semble que le droit à un procès public fait partie des droits de défense. Which is given a very recent E3 number. Therefore, she's in a completely different position compared to anyone who just visits the courtroom because it's and the fact that we haven't decided yet whether we will seek her testimony, I don't think, as I said earlier, is irrelevant.
order to shorten this for today, your request is for from tomorrow onwards. To understand you correctly, to remove her from the audience from tomorrow onwards. If I understood you correctly, we can make a decision tomorrow morning. Go ahead now. Oui, merci, Monsieur le Président. Si je peux faire un commentaire là-dessus. Le témoin avait 15 ans en 1975. Il en avait 19 en 1975. Il me semble très clair qu'il s'est marié après. Deuxièmement, j'ai lu effectivement ce document qui figure sur l'interface, donc qui a été mis, placé sur l'interface par la défense de Nunchia. Je l'ai lu en me disant qu'il y aura sûrement des éléments sur la pagode de Vak mais il n'y en a pas, il n'y a rien. Donc ce n'est pas quelqu'un qui pourrait même témoigner sur le segment des Vietnamiens, c'est quelqu'un qui peut témoigner sur ce qui s'est passé éventuellement à Siem Reap. Alors de dire qu'elle ne pourrait pas assister juste parce que ils auraient pu en parler après leur mariage, bien après les faits, me semble tout de même très léger. Je demande à pouvoir poursuivre mon interrogatoire. Merci, Madame la juge, de me donner la parole. Je souscris aux observations de mon confrère et j'ajoute que cette personne n'a été mise sur aucune liste, comme vous le disiez, Monsieur le juge. Donc à partir de ce moment-là, ça me paraît particulièrement difficile d'arbitrairement interdire l'accès à la salle d'une personne qui n'a pas été proposée par la défense, qui n'a pas été proposée par le procureur, qui n'a pas été proposée par les parties civiles. Je ne comprends vraiment pas le fondement de l'objection de notre confrère de la défense. បាទហើយដោយមិនមានមូលដ្ឋានគ្រប់គ្រាន់បញ្ជាក់ថាភរិយារបស់សាក់សីរូបនេះដែលនៅអង្គុយតាមដានស្ដាប់នៅដំណើរការសកម្មភាពជាសាធារណៈស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីរូបនេះនៅកន្លែងសាធារណៈនោះនៅក្នុងបញ្ជីនៃការស្នើសុំរបស់ភាគីណាមួយក្នុងការមកស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីរបស់គាត់ សកម្មភាពនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការតំរឿងសូសូនពីផ្លាស់សូនពីទេនោះអង្គជំរះមិនមានមូលដ្ឋានសំត្រប់សម្រាប់ហាមឃាត់គាត់មិនអោយចូលមកស្ដាប់នៅសកម្មភាពជាសាធារណៈតែបានឡើយបាទហើយដូច្នេះអង្គជំរះគឺសម្រេចថាមិនចាំបាច់ក្នុងការបង្គាប់គាត់ឲ្យគាត់ចាក់ចេញពីបន្ទប់សកម្មភាពជាសាធារណៈនេះពេលនេះទេហើយក៏ដូចជាពេលខាងមុខដែរហើយការផ្អាកសកម្មភាពក៏គឺមិនចាំបាច់ដែរ Merci, Monsieur le témoin. Je voulais simplement citer ce que vous aviez dit à propos de ces personnes chinoises devant les enquêteurs des juges d'instruction, le document E3-9335, la page 4 en chacune des langues. Ensuite, l'Khmer Rouge, voilà ce que vous avez dit. Ensuite, les Khmer Rouge ont ramené ce chinois dans la pagode pour rechercher ses frères et sœurs. Environ 20 minutes plus tard, j'ai aperçu qu'il tombait encore sur un autre chinois. Alors, pendant plus d'une heure, je les ai épiés en train d'exécuter les Vietnamiens. Il y avait deux familles chinoises qui ont été relâchées. Ils ont ordonné aux habitants du village de les transporter en pleine nuit et par charrette à bœufs à leur village natal.
Fin de citation. Alors j'ai deux questions. Est-ce qu'il s'agissait de deux individus chinois ou de deux familles? Et ici vous dites qu'ils ont été relâchés. Tout à l'heure vous avez dit qu'ils avaient été amenés à un autre endroit. Est-ce que vous pourriez préciser? D'accord, alors j'en viens au tueur que vous avez pu observer pendant au moins une heure. Vous avez dit qu'il s'agissait de soldats, si je me trompe. Comment saviez-vous que c'était des soldats? Et saviez-vous à quelle unité ils appartenaient? Est-ce que c'était la première fois que vous voyez l'ensemble de ces soldats, ou bien les aviez-vous déjà croisés auparavant dans cette localité ou dans le district? Le soir, vous avez assisté aux exécutions. Est-ce que vous avez retenu des noms de ces soldats? Est-ce qu'ils se sont adressés la parole en s'appelant par leur nom? D'après ce que vous avez vu à 30 mètres, est-ce que ces soldats qui étaient les bourreaux buvaient de l'alcool pendant qu'ils procédaient aux exécutions? Lorsque les victimes étaient amenées à l'endroit de l'exécution, est-ce que ces victimes étaient attachées ou non? Est-ce que certaines de ces victimes avaient les yeux bandés? Étant donné que les victimes n'avaient pas les yeux bandés, au moment où elles arrivaient sur le lieu d'exécution, quelle était leur réaction en voyant les corps des autres personnes déjà exécutées? Quand
Quand vous dites qu'elles agissaient normalement, elles n'avaient aucune réaction en découvrant qu'elles allaient être exécutées. ដោយធម្មតានឹងគឺលោកចន្ទនិយាយថាយ៉ាងម៉េចដែរចន្ទនិយាយថាដោយអត់មានតក់ស្លុតអីទេមុនពេលគេប្រហារជីវិតនឹងឬក៏យ៉ាងម៉េចប្រចំងាយប៉ុណ្ណោះខ្ញុំមើលទឹកមុខគាត់អត់ដឹងទេថាគាត់តក់ស្លុតឬមិនតក់ស្លុតគឺមើលអត់ដឹង Est-ce que vous les avez entendus crier ou pleurer à ce moment-là? Est-ce que les victimes lorsqu'elles étaient exécutées, étaient toutes habillées ou bien étaient-elles déshabillées? Et comment exécute-t-on ces gens? Avec quels moyens, quels instruments? J'ai entendu 70 mètres de long, je pense que c'est 70 cm. Étaient également frappés à l'aide d'une souche de bambou, d'un bâton de bambou, ou bien étaient tués d'une autre façon? Je n'ai pas bien compris votre réponse. Vous avez dit que certains enfants ont été tués, d'autres jetés dans les fosses. Est-ce qu'ils ont tous été tués? Voulez-vous dire que les façons dont ils ont été tués ont été différentes selon les cas? Est-ce que vous pourriez expliquer? លោកចន្ទនិយាយថាមានកុមារមួយចំនួនទៀតគេសម្លាប់ឬក៏លោកចន្ទនិយាយថារបៀបសម្លាប់កុមារទាំងអស់នោះមានច្រើនរបៀបផ្សេងៗគ្នាពេលយកកុមារទៅដល់ជួនកាលគេវាយសម្លាប់ជួនកាលគេចាប់បោះឡើងលើធ្លាក់មកវិញជូនលងសន្លប់វាយពីលើដាក់សកត់ទៅទៀតស្លាប់បាត់ បាទអរគុណបាទសម្រាប់ការនៅថ្ងៃនេះដល់ពេលជប់សម្រាប់ហើយអង្គមេបកាសផ្អាកខេត្តចំណើការសកម្មការសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះសម្រាប់ការលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកថ្ងៃពុធទី21ខែតុលាឆ្នាំ2015ដែលនឹងចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង9ព្រឹកសម្រាប់ការនៅថ្ងៃស្អែកអង្គជំរះនឹងបន្តធ្វើសម្រាប់ការស្ដាប់សក្ខីកម្មអសិស័យសៀនសុងបន្តបញ្ចប់ពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុការប្រព្រឹត្តលើមនុស្សជាក្រុមគោលដៅជាក់លាក
លោកក្នុងឋានៈជាសាក្សីនៅមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេអង្គជំរះក៏អញ្ជើញលោកឲ្យមកបន្តផ្ដល់លិខិតកម្មនៅថ្ងៃស្អែកទៀតដែលនឹងចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង 9ព្រឹកហើយប្រកបឲ្យអនុរិយអន្តិគមខាំងនាំខ្លួនជូនចប់ចាំពីរូបនួនជានឹងខៀវសំផនទៅកាន់មតិគុំខាំងនៃអបតកវិញចុះនៅប្រកបឲ្យនាំខ្លួនគាត់តាំងពីរូបមកចូលរួមសម្មនាការនៅថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង 9ព្រឹកសម្រាប់ចុះសូមជួយក្រោកឈរ